بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, каки чури биххиялъе ругел сабабал нехеца цӀалулаго. Нехеца цӀалана каки чури биххиялъе сабабал ункъо сабаб бугин абун. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана гьеб бугин абун, каки чурарав чиясда якъинго лъай, жиндир цебесеб рахъалдасан яги нахъисеб рахъалдасан щиб букӀаниги жо къватӀибе бачӀарабхъи гьединан лъананани якъинаб куцалда, нехеца абуна гьесул каки чури биххизабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана каки чури биххиялъе ругел сабабазул кӀиабилеб сабабги. Нехеца абуна гьеб кӀиабилеб сабаб бугин абун, каки чурарав чиясул гӀакълу тӀаса ин, жив мехтун тӀаса ун букӀа доб, яхнани жундуца ккун тӀаса ун букӀа гъоб, яхнани кӀотун ккун тӀаса ун букӀа, яхнани кьижун ккун тӀаса ун букӀайила, батӀалъи гьечӀела, гьединан каки чурарав чиясул гӀакълу тӀаса ананани, гьесул каки чури биххизабулин абуна нехеца. Дов кьижиги нехеца абуна батӀи-батӀияб букӀунин абун, каки чури биххизабулеб куцги биххизабулареб куцги. Нехеца абуна каки чури биххизабулареб къагӀида букӀунин абун, дов кьижарав чи жив кьижулев вугонани, жинца жиндирго нахъисеб рахъалъул кӀиябго къаркъин ракьалда цо жоги гьабун, гьоркьоб гьодориги ккезабичӀогун гьединан кьижанани гъов, гъосул нехеца абуна каки чури биххизе гьелъ гьабуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثالثها مس فرج آدمي». Лъабабилеб каки чури биххиялъе ругел сабабазул лъабабилеб сабабила. Гьеб бугела каки чурарав чияс жинца хъвай, жиндирго, хадусан бачӀине буго нехее, гьаб хъаталъул жаниса рахъал жинца хъвай бугела адамиясул, ай инсанасул фаржалда. Фарж абураб жо кколеб буго гьаниб цебесеб рахъги, гьединго нахъисеб рахъги, бихьинчиясул мисалалъе босун доб жо. Дица дир васасул доб жоялда хъвананани, яхьунани дица дирго доб жоялда хъвананани жаниса хъат, гьелъ дир каки чури биххизабулела. أو محل قطعه ولو لميت أو صغير, яхьунани дица хъвананани каки чурарав чияс доб фарж, ай, мисалалъе босун, доб жо къотӀараб бакӀалда дица дир васасул хъвананани, мисалалъе босун, нусай досул доб жо тӀоиса къотӀун буго. Гьагъаб къотӀун нахъе босараб жо гуроха, доба хутӀараб къотӀараб бакӀалда хъванананиги, гьеб мехалъги дир каки чури биххизабулела. Яхьунани гъоб фарж цебесеб рахъ букӀа, нахъисеб рахъ букӀа, гъоб хварав чиясе бугонигицин, гьагъав хварав чиясул доб жоялда дица хъвананани, гьаб хъаталъул жаниса рахъ, дир каки чури долъ биххизабулела. Амма хварав чиясул биххизабулароха, нехеда гьеб лъазе ккол. Дов дица хъварав досулги каки чури биххизабуларин абун дица гьелъулги цӀехун букӀана. Дир каки чури бихханаги, досул каки чури биххуларел, мисалалъе босун, дица дир хъаталъул жаниса рахъ хъвананани дир васасул доб жоялда, досул каки чури биххуларила, дир каки чури долъ биххизабулела. Гьединго доб фарж цебесеб рахъ букӀа, нахъисеб рахъ букӀа, гъов гьитӀинав васасе бугонигицин, гьитӀинав васасул гьагъаб жоялда гъвананани, яхьунани нахъисеб рахъалъул гьагъаб кругалда хъвананани, гъолъ каки чури дир биххизабулела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «قبلا كان الفرج أو دبرا، متصلا أو مقطوعا». Нехеца абуна, доб фаржалда хъвананани адамиясул, ай инсанасул дица, гьелъ дир каки чури биххизабулин абун жаниса хъаталдалъун хъвалев вугонани. Доб фарж нехеца абураб жо, доб фаржила жиб букӀайила цебесеб рахълъун яги нахъисеб рахълъун, батӀалъи гьечӀела, фарж гьеб кӀиялдаго абулел. Доб фарж, ай цебесеб нахъисеб рахъ букӀайила дирго, мисалалъе босун, ай каки чурулев дирго фарж цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалъул гьагъаб кругалда дица жанисеб рахъал хъаталъул хъвананани, гьелъ дир каки чури биххизабулела, батӀалъи гьечӀела гъоб, жиндирго букӀа, чияр букӀайила. БатӀалъи гьечӀила гьединго доб фарж, гӀаврат, жиб хурхун букӀайила инсанасда тӀад яги къотӀараб букӀайила. Цо чиясул доб жо къотӀун бугонани, доб къотӀараб, гьагъаб гӀодоб буго гьагъаб, гъоб жоялда дица хъат хъвананани, дир каки чури долъ биххизабулела. Хадусанги хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: إلا ما قطع في الختان. Доб нехеца абуна, доб гӀаврат жиб къотӀараб бугониги, доб къотӀараб гӀавраталда хъвананани хъат каки чурарав чияс жаниса рахъал, нехеца абуна, каки чури гьехь биххизабулин гьесулин абун. Гьанже жиб къотӀараб гӀаврат хутӀунила гъоб суннат гьабиялъулъ, доб суннат гьабулагун гьагъаб суннат гьабулеб бакӀал, гъоб къотӀараб гьагъаб суннат гьабулеб бакӀалъул. Гьаб къотӀун нахъе босараб суннат гьабулеб бакӀал, гьелда гъвананани гьехь каки чури биххизабуларила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: والناقض من الدبر ملتقى المنفذ. Нехеца абуна, нахъисе рахъалда дица дир васасул букӀа яги дирго букӀа, нахъисе рахъалда хъвананани гьаб хъаталъул жанисе рахъал, гьехь каки чури дир биххизабулин абун. Гьанже доб нахъисе рахъалъул киб хъвани каки чури гьехь биххизабулебин абунани, Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб бугин абун, доб нахъисе рахъалъул гьанже битӀахъе прямой куцалда абичӀогун рес букӀункӀутӀиялъе гӀоло дица абулеб буго, гӀайиб чӀвалареб батила, доб нахъисе рахъалъул каратӀ цоцаде данде чӀвалеб бакӀалда хъвананани, доб нахъисе рахъалъул доб кругха гъойс къватӀиб бачӀунеб, доб бакӀалда дица каки чурарав чияс хъвананани жаниса хъат, гьехь дир каки чури биххизабулел гьеле бакӀал бугила нахъисе рахъалъул каки чури биххизабулеб бакӀал, цогидаб бакӀал гурила. Гьединго: ومن قبل المرأة ملتقى شفريها على المنفذ لا ما وراءهما كمحل ختانها. Гьединго нехеца абуна цебесеб рахъалда хъвананани каки чурарав чияс, досул гъолъ каки чури биххизабулин абун жаниса хъат хъвалеб бугонани. Гьанже дов чӀужугӀаданалъул, доб жоялъул, киб хъвани каки чури биххизабулебин абунани, гьеб кколела долъул гьаб кӀиябго кӀойтӀ, кӀиябго рагӀал, доб жоялъулха чӀужугӀаданалъул, гьагъаб кӀиябго рагӀал цоцаде данде чӀвалеб, гьагъаб жаниса рахъал бугела, чӀужугӀаданалда доб жиндаго хьикӀ цӀикӀкӀун лъала. Гьагъаб чӀужугӀаданалъ жиндирго жаниса хъат хъвананани жиндирго доб жоялъул кӀиябго кӀойтӀалъул данде чӀвалеб бакӀалда жанибхун, гьехь гьелъул каки чури биххизабулела. Доб каратӀалда данчӀвалебха. Долъул каратӀалда, цебесеб рахъалъул каратӀалда данчӀвалеб гьаб кӀойтӀалъул гьеб жаниса рахъалда цинги гъвананани чӀужугӀаданалъ хъат, гьехь гьелъул каки чури биххизабулела. Амма гьаниб лъазе ккола цинги жиндие чияр чӀужугӀадан ячине бегьулей, долда цинги именно доб бакӀалда гъвазе кколин чиясин абун, гьединан рекъолареб бичӀчӀизе. ЧӀужугӀаданалда нехее гьеб хадусеб дарсида, иншалла, бачӀина жиндие чияр чӀужугӀаданалда бокьараб бакӀалда тӀом, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги хъвананани цоцай рачине бегьулел, гьезул каки чури гьехь биххизабула. Гьаниб буго чӀужугӀаданалъ жиндиего доб бакӀалда хъвайи, цинги доб каратӀалда данчӀвалеб доб кӀиябго кӀойтӀалъул доб жаниса рахъалдахун, гьеб мехалъ гьехь гьениб хъвананани жаниса хъат, гьехь гьелъул каки чури биххизабулел ялъунани долъ жиндаго рехияралъул чӀужугӀаданалда хъвананани доб бакӀалда. Гьелдаса хадубехун бугеб бакӀалда гурила чӀужугӀаданалъул каратӀалда данчӀвалеб доб кӀиябго кӀойтӀ, рагӀалда бугеб гьаб кӀиябго дандчӀвалеб. Гьелдаса тӀадехун бугеб, мисалалъе босун, дой чӀужугӀаданалъулги суннат гьабизе шаргӀалъ бихьизабун буго, нехее гьанибги бачӀине батила, амма бачӀинчӀонани Фатавал Хъвартихьуни абулеб тӀехьалда хъван бихьана дида, балугъалде яхарай чӀужугӀаданалъулги суннат гьабизе тӀадаб бугин абун. Гъолъул суннат гьабулеб бакӀал букӀуна доб тӀасияб рахъал, доб каратӀалъул тӀасияб рахъалда цо бижунеб, гьагъаб бакӀалда хъвананани дой чӀужугӀаданалъ жаниса рахъалъул хъат, цинги гьехь гьелъул каки чури биххизабуларила. ЧӀужугӀаданалъул гьагъаб жоялъул, гьаб каратӀал данчӀвалеб кӀиябго рагӀалда жанибхун хъвананани каки чури биххизабулела, амма долдаса тӀадехун бугеб жоялда гъвананани долъул каки чури биххизабуларила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: نعم يندب الوضوء من مس نحو العانة وباطن الألية. Уйла битӀараб бугела, каки чуризе суннатаб бугела. Каки чуризе суннатаб буго цӀидасахъ жинца хъварав чияс жиндирго гӀанаталда, гӀанат кколеб буго гьаниб, мурадлъун кколеб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, доб нахъисеб рахъалда бижараб расалда каки чурарав чияс жиндирго гъоб расалда хъвананани, гьесиеги суннатаб бугела каки чуризе. Гьединго суннатаб бугела каки чуризе гьев чияс, жинца жиндирго доб нахъисеб рахъалъул, къаркъиналъул жанисеб рахъалда гъвананани, доб кругалда гуроха гъоб гъвес къватӀиб бачӀунеб, гъоба гъванани нехеца абуна каки чури биххулин абун. Амма доб кӀиябго къаркъиналъул жанисеб рахъалдехун гъвананани, гьесиеги каки чуризе суннатаб бугела цӀидасахъ. والأنثيين وشعر نبت فوق ذكر وأصل فخذ ولمس صغيرة وأمرد. Гьединго каки чуризе сунатаб бугила бихьинчияс жиндирго кӀиябго хоноялда хъвананани, мисалалъе босун, жанисахъа темахалъги каки чуризе сунатаб бугила. Гьединго чияс, бихьинчияс жиндирго расалда хъвананани, доб жоялда тӀад бижараб расалда хъвананани, гьемахалъги гьев чиясе каки чуризе сунатаб бугила. Гьединго мачӀчӀуялъул аслуялда хъвананани, мачӀчӀуялъул аслу щибин абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, тӀаса гъоркье гьеб мачӀчӀуялъул байбихьулеб бакӀал бугила. МачӀчӀу байбихьизе кисан байбихьулеб батанани, доб бакӀалда хъвананани каки чуризе сунатаб бугила. Гьединго гьитӀинай ясалда хъвананани, жиндехун шагьват бихьинчиясул багъарулареб, гьелдаги хъвананани каки чуризе сунатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго михъ, мегеж бижинчӀев гӀолохъанав чиясда хъванананиги каки чуризе сунатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأبرص ويهودي ومن نحو فصد ونظر بشهوة ولو إلى محرم. Гьединго каки чуризе сунатаб бугила доб барас унти бугев чиясда хъвананани, проказа жинда абулеб гьеб унти бугев чиясда хъвананани, гьемахалъги каки чуризе сунатаб бугила. Проказа щиб жо лъазе къваригӀанани, жакъа гӀемерисезул интернет буго, доба хъвазе бегьула, балагьизе цо рокьукъа тӀад бачӀараб унти ккола гьеб. Гьединго дов ягьудияв евреясда хъванананиги каки чуризе сунатаб бугила, тӀадаб гьечӀо. Гьединго би бахъанани, гьемахалъ би бахъиялда релълъаралдалъунги каки чуризе сунатаб бугила би бахъанаха. Гьединго чияр чӀужуялде балагьун вукӀа, яхинани жиндие ячине хӀарамай, яц гӀадинай, эбел гӀадинай чӀужуялде валагьанани, шагьваталдалъун, жинди бокьун шагьваталдалъун валагьананани, гьемахалъги каки чуризе сунатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وتلفظ بمعصية وغضب وحمل ميت ومسه. Гьединго каки чуризе сунатаб бугила Аллагьасе гӀасилъулеб рагӀи чияс абунани, мисалалъе босун, гъибат абулеб бугонани, яхинани цоги абизе бегьуларел рагӀаби чияс абулеб ругонани, Аллагьасе гӀасилъулеб гъоб абиялдалъун, гьемахалъги каки чуризе сунатаб бугила. Гьединго сунатаб бугила чиясул ццин бахъиналда аскӀоги, гьеб ццин бахъиналда аскӀоги досие сунатаб бугила каки чуризе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Аллагьасе гӀоло ццин бахъананигицин, досие каки чуризе сунатаб бугила, каки чурун вукӀананигицин, каки чуризе сунатаб бугила ццин бахъиналда аскӀоб. Щайилан абунани, нехеда лъала доб ццин бахъин, чияс додинан каки чурун тӀаса инабичӀонанани, долъ цинги границаби рахунеблъи, дос цинги доб ццин бахъиналдалъун чи чӀвазеги рес букӀиналъе гӀоло. Гьединго каки чуризе сунатаб буго хварав чи ваччарав чиясеги, гьединго хварав чиясда хъварав чиясеги каки чуризе сунатаб бугила. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Щив чи вугонигин, абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца хварав чи чурун, жив чорде абейила, чордезе сунатаб бугила досе. Гьединго щив чи вугониги жинца хварав чи ваччунин, абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев чиясда абейила жинца каки чурейин абун. Гьединан хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀиналъе гӀоло, дов хварав чи ваччарав чиясеги, дов хварав чиясда хъварав чиясеги каки чуризе сунатаб бугила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وقص ظفر وشارب وحلق رأسه. Гьединго каки чуризе сунатаб бугила малъа къунцӀарав чиясеги, гьединго михъдул къунцӀарав чиясеги каки чуризе сунатаб бугила, гьединго бетӀер кӀварав чиясеги каки чуризе сунатаб бугила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وخرج بآدمي فرج البهيمة إذ لا يشتهى، ومن ثم جاز النظر إليه. Нехеца абуна, каки чурарав чи хъвананани адамиясул, ай инсанасул цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда жаниса хъаталдалъун гьелъ каки чури биххизабулин абун. Гьанже гьев инсанасул фарж абураб жоялдалъун гъоркье бахъана хӀайваналъул фарж, цебесеб рахъе, нахъисеб рахъе. Гьелда хъвананани, каки чурарав чиясул каки чури гьелъ биххизабуларин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щайила, щайгурелъул доб хӀайваналдахун чиясул шагьват кколареб букӀиналъе гӀоло. Гьелъие шагьват доб хӀайваналдахун чиясул кколареб букӀиналъе гӀоло, долъул фаржалде балагьизе бегьулел нахъисеб рахъалдаги цебесеб рахъалдаги. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гъоб, нехеца абуна доб хӀайваналъул фаржалде балагьизе бегьулин абун, ай нахъисеб рахъалдаги цебесеб рахъалдаги чиясул долдехун хӀайваналдехун шагьват кколар бугонани. Гьанже шагьват кколеб бугонани, балагьизе хӀарамаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хӀайваналъул цебесеб рахъалдаги нахъисеб рахъалдаги. Нехеца абуна, доб инсанасул жиндирго цебесеб рахъ букӀа, нахъисеб рахъ букӀа хвананани, каки чурарав чияс гьехь каки чури биххизабулин абун. Зайнуддиница гьанже гуронани гьеб бицун гьечӀо. Сундалъун дов инсанас, каки чурарав чияс цогидав инсанасул яги жиндирго цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда хъванани каки чурулеб? Гьеб баян абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ببطن كف، لقوله صلى الله عليه وسلم: من مس فرجه، وفي رواية: من مس ذكرا فليتوضأ. Доб хъвазе кколила хаталъул тӀасияб рахъалдалъун гуроха, инсанас жиндирго гӀавраталда цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда хъвалеб бугонани, досул каки чури биххизабулила, гьаб хаталъул жанисеб рахъалдалъун хъвалеб бугонани, щай гьеб каки чури биххизабулебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъ гӀоло. Щив чи вугонигин абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца хъван жиндирго фаржалда, ай цебесеб яги нахъисеб рахъалда, нехеца бицараб бакӀалда. Гьеб хӀадисалъул цогидаб рахъалъан бицун бачӀараб риваяталда бугила. Щив чи вугониги жинца хъванин абун, жиндирго закаралда, ай бихьинчияс жиндирго доб жоялда хъван щив чи вугониги, гьев чиясда каки чурейин абун аварагас амру абулеб буго. Эхиялъул каки чуризе кколел, досул каки чури биххулел. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис цоги букӀиналъе гӀолойила, нужер цояв жив вихьананийила, жиндир коралдалъун, жиндирго фаржалдехун, фаржалда хъванананийила, доб фаржалдаги ай цебесеб рахъалдаги досул жанисеб хъаталдаги гьоркьобги гьечӀонани пардав, гьев чиясда абейила каки чурейин абун, гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло жанисеб хъаталдалъун инсанас жиндирго букӀа, жиндир васасул гӀавраталда букӀа нахъисеб рахъалда яги цебесеб рахъалда, гьехь гьесул каки чури биххизабулела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وبطن الكف هو بطن الراحتين وبطن الأصابع». Нехеца абуна, хъаталъул жанисеб рахъалдалъун инсанас жиндир гӀавраталда хъвананани нахъисеб рахъалда яги цебесеб рахъалда, яги жив гуресул хъвананани нахъисеб рахъалда яги цебесеб рахъалда, гьехь каки чури биххизабулин абун. Гьанже доб хъаталда жанибе щиб жо унебин абунани, гьеб бугила кӀиябго хъатги, гьединго доб килщазул жанисеб рахъги, тӀасияб рахъ гуроха, килщазул жанисеб рахъалдалъунги чияс жиндирго гӀавраталда хъвананани, каки чури гьесул гьехь биххизабула, гьединго цогидасул гӀавраталда хъвананиги досул каки чури гьехь биххизабула. Гьединго хъаталда жаниб унила: «والمنحرف إليهما عند انطباقهما مع يسير تحامل». Гьединго хъаталда жаниб унила, доб кӀиябго хъаталдаги килщадаги сорун лъугьарабщинаб жо, доб кӀиябго хъат цоца тӀадги лъун, цоца тӀад баччизабураб мехалда, да цоцазда цузеги цун баччизабураб мехалъ, гьаб хъварабщин жо кӀиябго хъаталъул цоцазда, гьеле гьелда сорун лъугьарабщинаб жо, цинги доб хъаталдасан кколела, гьадинан нехец кӀияб хъат цоцазда тӀад лъураб мехалъ жаниса хъат кӀиябго коралъулха, гьеб мехалъ гьагъаб цоцазда хъварабщин жо кколела жаниса хъат. Гьеле гьелдалъун хъвананани чияс жиндирго букӀа гӀавраталда яги цогидасул гӀавраталда букӀа, гьехь гьесул каки чури биххизабулела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «دون رؤوس الأصابع وما بينها وحرف الكف», дол килщазул бутӀрул горила. Нехеца абун килщалги доре хъатал жанире кколин абун, килщазул жаниса рахъал. Гьелдалъун хъванани нехеца абуна каки чури биххулин абун, гӀавраталда. Гьанже дол килщазул бетӀер, тӀо, гьагъа тӀо чияс жиндирго гӀавраталда доб жоялда хъвазабунани яги нахъис рахъалъул доб кругалда хъвазабунани, досул дол каки чури биххизабуларел, гьединго цогидав чиясул гӀавраталда хъваниги каки чури биххизабуларила. Гьединго дол килщада гьоркьоб букӀунеб жо. Гьаб килщал цоцазда гьакъазарун, Цоцаз къалеб мехалъ гьагъаб гьоркьоб кколебщинаб жо килщазул, гьеле гьебги дол хъаталда жанибе, килщазул батӀин жаниса рахъалда жанибе кколарила. Гьаб цинги килщазул хьибилалдалъун чияс жиндирго гӀавраталда хъвананани, нахъисеб рахъалда яги цебесеб рахъалда гьесул каки-чури биххизабуларила. Гьединго доб хъаталда жанибе кколарила, доб хъаталъул рагӀал, хьибил, цинги гьеб хьибилалдалъун дица дир цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалъул кругалда хъвананани, гьелъ дир каки-чури биххизабуларин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела ункъабилеб сабабалъул бицунеб бакӀалде щун тун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.